¡Una lluvia de estrellas! Tierra de partida. Pues desde aquí no se ve. ¿Por qué me resulta tan familiar? Aqua, dame un respiro, ¿quieres? Ben, eres un vago de campeonato. Por lo menos podrías haberte traído una manta. Entonces, ¿ese sitio era solo un sueño? Tenía la sensación de haber estado allí antes, contemplando las estrellas. Pero si tú siempre has vivido aquí. Ya. Lo sé. Oye, Aqua. ¿Nunca te has preguntado qué son las estrellas? ¿De dónde viene la luz? Bueno, según dicen. Cada estrella de ahí arriba es otro mundo. ¿Ah? ¡Terra! Sí. Es difícil creer que haya más mundos aparte del nuestro. La luz son sus corazones y brillan sobre nosotros como un millón de faroles. ¿Qué? No lo pillo, tío. O sea, que son como tú, ven. ¿Y eso qué significa? Ya lo descubrirás algún día. ¡Quiero saberlo ahora! Aún eres demasiado joven. ¡Deja de tratarme como un crío! ¿Y tú de qué te ríes? No puedo evitarlo. Vaya par de hermanos estaríais hechos. Sí. Terra, mañana tenemos nuestro examen por el título de maestro. Así que he hecho estos amuletos. ¡Wow! Toma. ¿Para mí también? Claro, uno para cada uno. ¡Guay! Ahí fuera, en alguna parte, hay un árbol con un fruto en forma de estrella. Y ese fruto representa un vínculo inquebrantable. Por lo tanto, mientras tus amigos y tú llevéis amuletos con su forma, nada podrá separaros. Siempre hallaréis el camino para volver a estar juntos. Técnicamente, tengo entendido que deberían hacerse con conchas, pero habrá que conformarse con esto. A veces sale la chica que hay en ti. ¿Cómo que a veces? Entonces no es un amuleto de verdad. Bueno, eso aún está por ver.
pero sí que he puesto un pequeño hechizo en ellos. ¿En serio? ¿Cuál? Un vínculo inquebrantable. En fin, el examen es mañana. ¿Entrenamos un poco? Puedes contar conmigo. ¡Sí! Deja de ser suave conmigo. No vas a ganar a menos que empieces a atacarme. Sí, eso funciona bien si estás en un uno contra uno. Pero también debes saber arreglártelas contra varios. ¡Te tengo! Venga, acabemos con esto de una vez. ¡Ey! Nos volvemos ya. ¡Sí! ¡Yo también! Juntos. Siempre. Esa sería la última noche que pasaríamos bajo las mismas estrellas.